Kankukorere Ruhanga emirimo yawe, kankukorere Ruhanga oryampa engabirano. Gurukira Mukama, gurukira Mukama. Kankukorere Ruhanga emirimo yawe, kankukorere Ruhanga oryampa engabirano. Kakuzinire Ruhanga emirimo yawe, reka kuzinire ayi Mukama oryampa engabirano. Hey, hey! Reka kuzinire iwe Ruhanga, kuzinire Nyakwera, kuzinire iwe Tata oryampa engabirano. Emirimo yawe. One, two, three, let's go! Hey, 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 hey! Gurukira Mukama! Zinira Mukama! Zina, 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 zina! Hey, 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 hey! Akaruru ka Yesu! Gura, zaba, zaba! Hey, hey, zaba! Gurukira Mukama! Otarura, otarura! Gurukira. Reka nkukorere Ruhanga emirimo yawe, kukorere Ruhanga oryampa engabirano. Reka nkukorere iwe Nyakwera emirimo yawe, kukorere Ruhanga oryampa engabirano. Hey! Amazina ga Yesu, amazina ga Yesu, amazina ga Yesu. Kona, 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 kona. Zinakotakaziniragaho Mukama. Kona. Akaruru kikahurire. Hey, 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 hey. Kale zinamuka mukigo. Agamba agamba. Kona zinia Yesu. Zinamu zinamu. Zinamu zina zina mazina ga Yesu. Hey, hey, hey. Kon. Hey. Sama. Kiri kiri kyabe kyabe kya nyensakare. Wuu! Ba- Banza ogire oti wuu! Yeteera akatuutu mwana wa Yesu. Ako nako n'akashagama nookasiimira Ruhanga. Ako hariho hariho orikuza aha ayecunde nangwa nangwa ngu arugeyo nangwa n'eitondo. Hariho otakarugamu n'eitondo. Wareeba akatuutu ogire oti hakiri n'akashagama. Haleluya! Kare, so omuri ezi ishaaha twaza kumarira aha. Nabwe eki noyongyeraho ahakuba tinkwenda ngu nshiishe aga majuta. Naaza kushaba Pastor Prosper aije atuhe ebirango tutaahe. Nyensakare zaaza kuba shaaha emwe n'ekicweka Tuko tayari, gira oti tayari. Tayari nk'akahunga. Ari, ari, ari tayari n'akahunga nanga n'ebi- n'ebicoori. N'ebinzaari. Kare turi tayari nk'ebinzaari. Tayari. Haleluya. So nyensa kare shaaha imwe n'ekicweka turaba twatandikire kushaba iwe oije e- ekirungi nikyenda orunaku orutandikire omu shaara otafa kutandikira orunaku n'akahunga tandikira omu shaara. Kare, nyensakare tuko tayari shaaha emwe n'ekicweka, zaakuba shaaha ibiri, tuba twatandikire praise shaaha ibiri n'ekicweka omu burizi bw'okubanza. So iwe otaza kwetooroora, kandi mwareebera ababuurizi tubaine bari aha layini, omwe naarugaho hazaho ondiijo, ondiijo, so waaza kwetooroora, nooza kushanga baakugambira ngu eeh, ngu waahuriire nanka ogwo ngu naabaire ntariho. Mbwenu kakasa ngu waakyeera. Mukama akuhe omugisha. Amen. Tereeza engaro tumugaruze ekitiinisa.